As Thailand is one of the fastest aging countries in the world, nursing homes have become indispensable facilities. There are variations in the living environments within nursing homes in the Thai capital. Not far from the city centre, a green-painted building with large Mandarin characters attached to the wall accommodates over 40 male residents. This NGO-funded nursing home was established by a Chinese businessman and social activist 50 years ago. Yok Tangtongsit, the president of the Kekyang Association of Thailand, a foundation assisting Chinese migrants in Thailand since World War II, founded it. He drew inspiration from what he witnessed while walking around Yawarat, Thailand's most famous Chinatown. What he saw were numerous homeless migrants from mainland China. At that point, he and his friends decided to do something for these people. The facility they set up at that time could accommodate up to 300 residents. Today, however, there are only 40. To qualify to become a resident here, they must be between 60 and 80 years old, not diagnosed with contagious diseases, or addicted to alcohol and drugs. Speaking to Thai PBS World, a 67-year-old resident said that he decided to move into the nursing home this year because he was not welcome with his siblings. เป็นคนอยู่แถวๆเป็นคนกรุงเทพอยู่ตามทะเบียนบ้านก็คือที่สะพานใหม่ดอนเมืองเข้ามาอยู่ที่บ้านคนชรานี้ก็ด้วยเหตุที่ว่าตัวเองเนี่ยไม่มีบ้านของตัวเองที่ผ่านมาคืออาศัยญาติอยู่อาศัยน้องอยู่อาศัยพี่อยู่แต่ว่าไม่ค่อยสะดวกในการอยู่เท่าไหร่ก็เลยติดต่อเข้ามาที่นี่แล้วก็ขอเข้ามาอยู่ที่บ้านคนชราซึ่งที่นี่เป็นเฉพาะผู้ชายอย่างเดียวนะจึงได้เข้ามาอยู่ที่นี่ครับ Another resident mentioned that he's happy with the quality of life here, but noted the limited monthly subsidy granted by the government. According to government regulations, every Thai citizen aged between 60 and 69 is entitled to a monthly allowance of 600 baht, while those aged between 70 and 79 receive 700 baht. Despite having no other financial burdens, the residents here are responsible for their medical expenses and transportation fees to and from hospital. Therefore, the 600 or 700 baht in monthly allowance they receive often turns out to be insufficient. ไปเองจ่ายเองจ่าย30 บาทบัตรทงแต่ว่าจ่ายค่ารถเองแล้วเวลาให้ใครพาไปหาหมอก็ต้องจ่ายให้เขาด้วยแล้วก็จ่ายค่ารถด้วยไอ้คนแก่เงินก็ไม่พอจริงๆเรามีแค่อาหารแล้วก็มีที่พักให้ส่วนค่ารักษาพยาบาลต่างๆเนี่ยคือเขาจะมีสิทธิ์30 บาทของเขานะคะคนไหนที่สิทธิ์อยู่ไกลตรงเนี้ยแต้วก็ย้ายสิทธิ์ให้เขามาอยู่ที่มงกุฎวัฒนะหรือถ้าหากเป็นเล็กๆน้อยๆนะคะเจ็บป่วยปวดหัวตัวร้อนตรงนี้เรามีคุณหมอเราจะมาทุกวันพุธนะคะแล้วก็จะมียาสามัญประจำบ้านสแปร์ไว้ถ้าคนไหนฉุกเฉินเราก็จะเรียกรถ1669มาให้มารับ There is a significant contrast between the living conditions at the Ban Bangken nursing home and a Red Cross-funded nursing home in Samut Prakan, a seaside province on the outskirts of Bangkok. Even the backgrounds of the residents are distinct. What is unique about this nursing home is that even though the residents pay for their stay, they don't have any ownership of their units. Once they pass away, their units are returned to the management of the complex. It's no wonder some of the residents describe this arrangement as a form of merit-making. อันนี้เป็นการเข้ามาอยู่โดยที่เราเสียเงินนะคะเราเรียกว่าบริจาคค่ะไม่ใช่เรียกว่าซื้อเรียกว่าบริจาค
แล้วก็เมื่อเราเสียชีวิตไปแล้วก็สภาพห้องก็จะคืนให้กับอาคารก็จะไปรีโนเวทซึ่งถือว่าเป็นการทำบุญครั้งสุดท้ายของชีวิตพอมาอยู่สว่างเราก็ให้เป็นเงินก้อนได้เลยนะคะ2 ห้องนี่ก็ล้านกว่านะหนูแต่เรามีความรู้สึกว่าเราไม่มีครอบครัวไม่มีลูกก็มีแต่หลานอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นเงินที่เราเซฟไว้เนี่ยพอจะให้เขาได้แล้วก็ทำให้เรามีความสุขโดยการได้มาอยู่ที่นี่ได้มาบริจาคเงินที่สภากาชาติเราก็มีความสุข Many of the residents say that they had a savings plan prior to moving into the nursing home, where the units cost an average of 1 million baht each. Some admitted that they'd spent as much as 20 years of their savings to afford their stay here. Despite their ample past incomes, the residents here share a complaint with their counterparts at the first nursing home. They feel that the monthly government allowance for senior citizens is too little. ไม่พอค่ะน้อยมากอายุ 60-70 ได้เดือนละ 600เงี้ยแล้วค่าข้าวจานหนึ่งเดี๋ยวนี้40-50แล้วอะวันหนึ่งเขาจะอยู่ได้เท่าไหร่600อยู่ได้กี่วันถ้าสมมติว่าใช้วันละ100เงี้ยก็ได้แค่6วันเองใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีรายได้อื่นเพิ่มขึ้นมา Some of the residents suggest, however, that an increase in the allowance for senior citizens should also take into consideration how they can help contribute to society. Japan serves as an example of how retirees and the elderly can remain productive. Many have re-entered the workforce, taking up roles in the service sector, such as in restaurants and convenience stores. ไม่น่าจะพอแต่การช่วยเนี่ยไม่อยากเป็นการให้เปล่าคือให้ไปเฉยๆเนี่ยมันไม่มีประโยชน์ควรจะให้เขาทำอะไรแล้วได้รับกลับมาอย่างนั้นจะดีกว่าคือรัฐเนี่ยควรจะช่วยหางานให้งานนี่ไม่จำเป็นต้องเป็นงานจริงๆจังๆอะไรเงี้ยค่ะงานที่แบบให้เขาได้มีส่วนร่วม Looking at the bigger picture, the manager of Sawang Kaniwet believes that the government still needs to do more to deal with the impact of a rapidly aging society. In an interview with Thai PBS World, she pointed out that most elderly people are more often than not left alone at home by their children, who need to go out to work. She suggested that every district in the country should establish daycare centres, where senior citizens can spend time with their peers. โอกาสที่จะทำที่ให้อยู่พักเนี่ยมันก็ไม่ควรอยู่แล้วแต่เราต้องผลักดันเขาทำเป็นเดย์แคร์ให้ได้เวลาใครมาดูงานเนี่ยพี่จะสนับสนุนให้ทำเดย์แคร์ชุมชนนั้นทำเดย์แคร์แล้วเอาผู้สูงอายุที่นั่นมาอยู่รวมกันแล้วเสริมวิชาชีพให้เขามีรายได้จากการที่มีฝีมือในเรื่องนั้นนะคะสอนกันอยู่อย่างนั้นนะแล้วเขาจะมีความรู้สึกเขายังมีคุณค่าแล้วกลับไปบ้านเขาก็จะกลางวันมามีเพื่อนพอเย็นก็ไปเจอลูกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีความสุข What should a good daycare centre for the elderly look like? A closer look at a condominium in northern Bangkok may provide some insight. ที่ป้าเลือกที่นี่เนี่ยเพราะว่าความปลอดภัยเป็นอันดับแรกนะคะแล้วก็ต่อมาเนี่ยป้าไม่ชอบทำอาหารที่นี่ก็มีห้องอาหารแล้วก็อาหารราคายุติธรรมถ้าเราจะประหยัดนะคะ50 บาทก็ได้อย่างเงี้ยมันอยู่ในงบประมาณที่ป้าใช้จ่ายได้ตลอดชีวิตแน่นอนนอกจากเรื่องความปลอดภัยอาหารแล้วป้าก็พอใจในการเดินทางด้วยเพราะป้ายังต้องไปที่บ้านเดิมบ้างสามารถขับรถจากแถวตลิ่งชันมาที่นี่ได้ไปกลับด้วยตัวเองได้นะคะมันก็ทำให้เราจุดหนึ่งที่เลือกนะคะ The CEO of this condominium emphasises that safety was the top priority when the complex was designed in 2017. The condominium offers something that distinguishes it from the others. It has a psychiatrist service for its senior tenants who are prone to stress and sometimes loneliness.
Most countries across Europe, it's 1 in 2,000 to 1 in 20,000. Thailand is 1 in 100,000. So we don't have enough psychiatrists. We just saw a case in Siam Paragon, which is pertaining to mental health. So mental health for the elderly is also a big issue. Tim called on the government to consider adjusting its current policies for senior citizens, especially by increasing their allowances and supporting them in using their expertise to generate additional income. He mentioned the promotion of traditional handicraft making as an example. He pointed out that the challenge posed by an aging society will become even more pressing, with 20% of the Thai population expected to be over 65 years old in the next 5 years. How are we making that 20% more productive? Okay, so all of that has to do with the economy. All of that has to do with government policy. If people retire from their companies or retire from the government, they had insurance there. Why aren't we allowing them to maintain and let them pay out of their own pocket their insurance coverage going forward? Because they have to live another 20 years. Can they maintain their insurance? So now you're taking a whole group of generation and you're saying, okay, go off, no insurance, no revenue, no livelihood. Oh, and you're over 65, so you can't work, and you can't get a bank loan. So what, when I say คนไทยชอบบอกคัตเตนิโอดูแลคนสูงอายุ I ask you back, really?